Cześć, tu Bartek Czekała ze strony universeofmemory.pl i .com. Stało się po ponad 17 latach bardzo nałogowego picia kawy. Odstawiłem ją i nie piję jej już od ponad miesiąca. Szczerze mówiąc, nigdy nie podejrzewałem, że znajdę w sobie wystarczająco dużo siły, twardości, żeby to zrobić, ale po nagraniu filmiku, od którego wszystko się zaczęło parę tygodni temu, gdzie pokazywałem, że konsumpcja kawy będzie dosyć drastycznie ograniczać przepływ krwi w mózgu oraz doprowadzać do ubytku istoty szarej, mnóstwo osób postanowiło, że odkłada kawę, rzuca tą używkę i szczerze mówiąc ośmielony tym postanowieniem wielu innych osób stwierdziłem, że dołączę do tego. Niby roztrząsałem oczywiście tę decyzję od dłuższego czasu, no ale wiecie jak to jest. To jednak jest taka przyjemna część każdego dnia, poranka. Zawsze jest jakaś racjonalizacja, czemu tego nie zrobić, więc odwlekałem to długie lata, chociaż jak zaraz dowiecie, zdarzały się przerwy z bardzo konkretnych powodów. Moje roztrząsanie skończyło się, kiedy przypomniałem sobie słowa legendy Navy Seals Jocko Willink, on jest obecny również na YouTubie, pewnie wielu z Was go kojarzy, który stwierdził, jeśli chcesz być twardy, to po prostu zacznij być twardy i to było, można powiedzieć, ta kropelka, która przelała tą czarę i stwierdziłem, zaczynamy odwyk od kofeiny. Nie mówię, że było łatwo, można to podsumować regułą 3-2-1. 3 razy płakałem przed puszką od kawy, kiedy stwierdziłem, że nie jestem w stanie się jej napić. 2 razy włożyłem nos do puszki z kawą i zaciągałem się. Mówię, nie było łatwo. I 1 raz przechodząc obok kawiarni wsadziłem jakiejś pani, jak odwróciła wzrok, palec do kubka z kawą i go oblizałem. Czy to się zdarzyło? Czy to jest tylko dowcip? Zostawmy to tak, powiem tak, zostawmy to tak i lecimy dalej. W tym odcinku chciałbym podsumować dla wszystkich, którzy są ciekawi, co odstawienie kawy może przynieść, jakie przyniosło korzyści mi, jakie są moje obserwacje, ale żeby było jasne, nie ma moim zdaniem tylko i wyłącznie plusów, chociaż więcej jest plusów niż minusów. Będą również takie niespodzianki, jak m.in. wpływ kawy na jelita. Nie taki, jak myślicie, nie chodzi o szybsze bieganie do toalety na 2, ale również na cerę. Zanim przejdę do samych wniosków, odrobina statystyki. I mam nadzieję, że taki przedstawiony w bardzo przystępny sposób, żeby każdy zrozumiał, dlaczego takie eksperymenty są niesamowicie ważne. Oczywiście nie tylko dla mnie, ale dla każdego z Was. Twórcy Evidence-Based Medicine, czyli tej medycyny opartej na faktach, David Sackett i Gordon Guyatt, wielokrotnie podkreślali, że dla nich to, co powinno być na górze piramidy dowodów naukowych, to nie są metaanalizy badań randomizowanych z grupą kontrolną podwójnie zaślepionych, tylko eksperymenty n równa się 1. Czyli innymi słowy, najważniejszym dowodem naukowym dla danej osoby powinno być to, że ta osoba spróbowała danej interwencji i ta interwencja zakończyła się określonym efektem. Oczywiście kłopotem tutaj zawsze jest to, że jeśli nie ma się odpowiedniej wiedzy, to ciężko kontrolować zmienne w takim eksperymencie. Jeśli taką wiedzę się nabędzie, wiadomo jak sobie projektować takie samodzielne eksperymenty, to nie ma w większości przypadków niczego lepszego niż takie eksperymenty. Logikę można pomyśleć, przecież to nie ma sensu. Jeśli mamy różnego rodzaju populacje, tak, mamy jakieś kohorty, na których przeprowadzamy sobie badania, nawet jeszcze raz takie najlepsze możliwe badania, po prostu zasiepione z grupą kontrolną, nie wiem, zamianą grup badawczych, czyli crossover i tym podobne, to powinno nam mówić mnóstwo. Powinno, ale nie mówi. I o tym mówi tak naprawdę cała dziedzina błędów w statystyce, które się określa jako błędy ekologiczne, czyli ecological fallacies. Tych błędów jest parę, natomiast można je podsumować mniej więcej w ten sposób. To, co jest prawdziwe dla jakichś zagregowanych danych, czyli innymi słowy jakiejś grupy ludzi, nie musi być absolutnie prawdziwe dla jednostki. Jeśli wiadomo na przykład, że z badań nam wychodzi, że osoby, które mają wyższe wykształcenie będą zarabiać lepiej, przeciętnie niż osoby bez wyższego wykształcenia, to wcale nie znaczy, że jeśli weźmiemy losowo wybraną osobę z wyższym wykształceniem, to ona będzie miała zarobki wyższe
niż osoba na przykład z wykształceniem podstawowym. Nie będę dalej ciągnąć tego tematu, bo zamierzam nagrać cały osobny filmik na ten temat, ale mam nadzieję, że przynajmniej rozumiecie na ten moment, dlaczego twórcy Evidence-Based Medicine mówią, że najważniejsze eksperymenty to są eksperymenty, które przeprowadza się samemu. Jest to w pełni zrozumiałe, bo jakby stopień skomplikowania ludzkiego organizmu, między innymi nasza składnia genetyczna, one są tak od siebie odmienne, że często różnego rodzaju interwencje mogą naprawdę znacząco się różnić, jeśli chodzi o wyniki między różnymi osobami. Nie bez powodu zaczynam filmik właśnie od tego, bo te moje oczywiście obserwacje, żeby było jasne, część jest doświadczeniami, które na pewno będzie prawdziwe dla całego mnóstwa osób, które rzuciły kawę, a gwarantuję wam, że przynajmniej część będzie prawdziwa tylko i wyłącznie dla jakiegoś małego ułamka populacji. Pamiętajcie o tym, kiedy będziecie słuchać tych moich obserwacji. Jaka była moja linia bazowa, bo to oczywiście też trzeba określić. Piłem przeciętnie 2 kubki kawy dziennie. 2 kubki kawy to znaczy, że bywały dni, kiedy na przykład wypiłem tylko jeden. Rzadko, bo rzadko zdarzały się dni, kiedy kawy w ogóle nie piłem, ale najczęściej było to w pełni celowe, jak zobaczycie, bo zauważyłem u siebie pewne prawidłowości już wcześniej. Zdarzały się dni, chociaż niesamowicie rzadko, że wypijałem 3 takie kubki kawy, natomiast tak jak mówię, musiałem mieć bardzo poważny powód. Najczęściej powodem było to, że po prostu miałem jeszcze dużo pracy i było na przykład późne popołudnie czy wieczór, tak, niestety wieczór i musiałem dopchać się po prostu 3 kubkiem kawy, żeby utrzymać przytomność umysłu, żeby dokończyć jakiś projekt czy zadanie. Wracając do mojej linii bazowej. Średnio w jednym kubku były 4 łyżeczki kawy. Jeśli można sobie wygooglować, można spytać się sztucznej inteligencji, ale generalnie możemy sobie liczyć, że jedna łyżeczka kawy będzie miała 25 do 40 mg kofeiny. Mówię tutaj o kawie takiej, jaką ja piłem, czyli kawie mielonej Arabica, bo kawa robusta może mieć nawet 2-krotnie więcej kofeiny. Ja zakładam najgorsze, to znaczy to była dosyć mocna kawa, powiedzmy, czyli mieliśmy 40 mg na jedną łyżeczkę, piłem w jednym takim kubku. Mój kubek ma, żeby było jasne, 0,7 litra, więc w takim kubku miałem najczęściej około 4 łyżeczki, czyli możemy liczyć, że spożywałem około 160 mg kofeiny na jeden kubek. Piłem takie 2 kubki dziennie, czyli mamy około 320 mg kofeiny. Zdarzało się, że piłem jeszcze kubek czarnej herbaty, najczęściej herbata Earl Grey, niemniej wciąż czarna herbata. W takim kubku, w jednej saszetce herbaty możemy mieć 40 do 60 mg kofeiny. Nie piję żadnych napojów słodkich, co do zasady praktycznie nigdy, nie licząc jakichś tam od wielkiego dzwonu imprez, więc generalnie to było moje spożycie kofeiny, które można podsumować z 370 maksymalnie miligramów kofeiny dziennie. Tą herbatę też nie zawsze piłem dodatkowo, więc najczęściej kończyło się to na około 320 mg kofeiny. Ten przedział maksymalny był do 400 mg kofeiny, jeśli chodzi o większość dni. Kawę piłem tylko i wyłącznie rano, żeby nie zakłócała mojego snu. Innymi słowy, jak wstawałem rano, w zależności od dnia to jest godzina 7, 8, robiłem sobie pierwszą kawę, po 2 godzinach najczęściej robiłem sobie kolejną kawę. Powód był taki, bo nieustannie przypominam o tym na kanale, że czas półrozpadu kofeiny wynosi około 6 godzin, chociaż jest on dosyć mocno determinowany genetycznie. Tak? To znaczy są osoby, które będą tą kofeinę rozkładać najzwyczajniej w świecie wolniej. O tym może za chwilę jeszcze przypomnę. Natomiast średnio ten czas półrozpadu kofeiny wynosił 6 godzin i to był właśnie powód, dla którego po prostu tą kawę piłem rano, żeby w możliwie jak najmniejszy sposób zakłócała czy wpływała ona na mój sen. Genem, który najbardziej będzie wpływać na zdolność metabolizowania kofeiny, jest oczywiście CYP1A2, o którym mówiłem wielokrotnie w odcinkach. On jest częścią cytochromu CYP450, więc jednego z takich naszych głównych systemów detoksyfikacji w organizmie. Natomiast osoby, które potencjalnie mają mniejszą ekspresję tego genu, na pewno to zauważyły albo zauważą prędzej czy później, bo najczęściej przy jakiejkolwiek większej ilości kofeiny na przykład mają drganie rąk, czują się naprawdę paskudnie, co oczywiście jest skutkiem tego, że ta kofeina zamiast być rozkładana efektywnie w wątrobie, między innymi też częściowo w jelitach, będzie zwiększała swoją koncentrację. Innymi słowy, przy minimalnych ilościach kofeiny jej stężenie w organizmie będzie najzwyczajniej w świecie większe. Ok, przechodzimy do samych obserwacji.
Na pewno najgorszy był, absolutnie najgorszy pierwszy tydzień, to jest absolutny klasyk. Każda osoba, znowu trzęsienie ziemi, każda osoba, która próbowała odłożyć kofeinę, przestać pić tą używkę, na pewno zauważyła, że te pierwsze dni są nacechowane bardzo często mocnymi bólami głowy i oczywiście tak było u mnie. Człowiek zaczął po prostu rozważać, czy może powinienem zastąpić przynajmniej pierwszych parę dni whisky kawą. Ale pomijając żarciki, stwierdziłem, że oczywiście trzeba przez to wszystko przejść. I po tych paru dniach oczywiście było już zdecydowanie lepiej. Natomiast pomijając jakby same bóle głowy, na pewno brakowało rytuału. Jednak jeśli przez tyle lat, dzień w dzień pije się tą kawę, organizm tak naprawdę oczekuje tej całej po prostu bomby neurotransmiterów, która będzie z tego wynikać. Tak? Mamy skoki adrenaliny, noradrenaliny, będziemy mieć skoki jakichś kortyzolu, będziemy mieć piki dopaminy. I tak naprawdę jeśli pozbawi się organizm tego, organizm nie reaguje życzliwie w ten sposób, że ciągnie, najzwyczajniej w świecie ciągnie do tej kawy, gdzie jest to samopoczucie z samego rana. Brakuje tego. Natomiast po tym pierwszym tygodniu na pewno zaczęło być łatwiej. Szczerze mówiąc, brzmi to jak praktycznie dowolne inne uzależnienie. Tak? Najgorszy jest sam początek, potem jest lepiej i potem po dłuższym czasie najczęściej zaczyna być znowu dużo, dużo ciężej. I tak w kółko, tak? Te okresy lepsze są przeplatane okresami gorszymi, aż dopiero po jakimś dłuższym czasie to się wszystko stabilizuje i normuje. Pierwszą obserwacją jest to, że sen jest lepszy. Wiem, szok. Sen jest lepszy po odstawieniu kawy. Nie. Ale jednak jest lepszy. I żeby było jasne, jeszcze raz podkreślę, ja kończyłem pić kawę najczęściej zdecydowanie przed 12, więc teoretycznie ten okres do pójścia do łóżka, co u mnie najczęściej następowało wtedy w okolicy północy czy godziny 1, był spory, ale co ciekawe, to nie jest nawet te 12 godzin. To nie jest coś, co jest w stanie ochronić tak naprawdę sen przed wpływem kofeiny przy takiej ilości przynajmniej. I rzeczywiście jest takie fajne badanie, które kiedyś widziałem, które wrzucę tutaj na ekran, gdzie sprawdzano, czy wpływ 400 mg kofeiny, jeśli będziemy mieć 12 godzin przed ostatnim spożyciem, będzie wciąż widoczny, jeśli chodzi o sen. I odpowiedź była tak, zdecydowanie. Sen jest dużo bardziej taki rozwalony, podzielony na fragmenty, niestabilny. I to jest zdecydowanie moja obserwacja. Jeśli chodzi o samo zasypianie, bo może od tego zacznijmy, ja nie miałem kłopotów z zasypianiem, jestem w stanie zasnąć szybko i byłem w stanie zasnąć szybko. Czy coś tutaj się zmieniło na plus? Tak, jestem w stanie zasnąć jeszcze szybciej, czyli nawet to, co nie było dla mnie problemem, odpływanie często, 2-3 minuty, czasami oczywiście szybciej, teraz jest najczęściej jeszcze szybsze. Tak, to znaczy po prostu często, szczególnie jeśli czuję już to mocne zmęczenie, że te oczy są ciężkie, jest tak, że 1 minuta i mnie nie ma, jest to niesamowicie przyjemne uczucie, że po prostu jeśli jestem śpiący, odpadam praktycznie momentalnie. Głębokość snu jest zdecydowanie większa. Czuję, że ten sen jest lepszej jakości, jest bardziej regenerujący, ale wybudzanie też jest zdecydowanie rzadsze. Ja mam parumiesięczną, obecnie ciut ponad 5-miesięczną córeczkę, która śpi ze mną i żoną w łóżku. I żeby było jasne, jak to każde dziecko, ona się budzi w nocy. Wcześniej wielokrotnie mnie to wybudzało, nawet te takie cichsze pojękiwania, jak sobie tam nóżką gdzieś uderzę o materac. Teraz zdecydowanie ten sen jest na tyle głęboki, że tych przebudzeń jest zdecydowanie mniej. Ono musi być po prostu głośniejsze, żeby nastąpiło przebudzenie, co też jest dodatkowym bonusem dla mnie. Druga korzyść, być może największa, olbrzymi spokój. Boże, jaki ja czuję spokój, nie macie zielonego pojęcia. I ja wspominałem, bo muszę znowu nakreślić poniekąd jakieś tutaj tło, żeby było zrozumiałe dla osób, które nie śledzą od dłuższego czasu, może nie oglądają wywiadów. Ja jestem DDA, czyli dorosłym dzieckiem alkoholika. Mój ojciec pił na potęgę. Taka typowa, że tak powiem, patologia, bieganie gdzieś tam z nożem po domu, agresja, przemoc fizyczna. I ja opowiadałem gdzieś to w wywiadzie u Przemka Górczyka. Jeśli popatrzy się na badania naukowe dotyczące takich osób jak ja, widzimy różnego rodzaju wzorce, które są obecne u całego mnóstwa właśnie takich dzieci. Jeden z nich to jest po prostu rozregulowanie całej osi podwzgórze,
przysadka mózgowa i nadnercza, więc to jest ta główna oś nasza, która będzie regulowała stres. I co ciekawe, reaktywność, generalnie jeśli chodzi o wydzielanie kortyzolu u takich osób jest przytłumiona, jakby organizm robi tutaj mechanizm adaptacyjny, to znaczy, że jest tyle stresu, że w pewnym momencie on w odpowiedzi na reakcje stresowe nie wydziela już takiej ilości kortyzolu. Jeśli pomyślicie, że teoretycznie brzmi to dobrze, to no niestety nie działa to tak łatwo, bo okazuje się, że znowu, jeśli popatrzy się na badania, też opowiadałem tutaj w tym odcinku między innymi, dlaczego dotyk działa jak lekarstwo. Tam omawiałem taki dziwny mechanizm, że postrzeganie stresu, czyli to, co my odczuwamy jako stres, nie ma dużej korelacji z poziomem kortyzolu, co wydaje się znowu sprzeczne z intuicją. Natomiast u właśnie takich osób jak ja, DDA, często jest tak, że ta odpowiedź, czy ten stres, który się odczuwa, jest zdecydowanie większy niż u innych osób. I żeby było jasne, ja nie potrzebuję żadnych badań, żeby wiedzieć, że jest to prawda. Nie potrzebuję kogokolwiek, żeby się ze mną skłócił, bo ja wiem po prostu, jak odczuwam stres. Jeśli zdarzały się jakieś po prostu mocniejsze stresory, to wielokrotnie po prostu czułem, jakby mnie zmroziło, taka pętla oczywiście gdzieś tam w brzuchu, w żołądku, całe takie uderzenie gorąca. I to była dosyć typowa reakcja bardzo długi czas w moim życiu na różnego rodzaju mocne stresory. Jako osoba, nazwijmy to w miarę zaradna, nauczyłem się lata temu różnych sposobów, aby radzić sobie z tym stresem. Jeden z chyba najlepszych sposobów to jest po prostu zwiększenie ekspozycji na stres. Jedna z najskuteczniejszych terapii, jeśli chodzi o psychologię, psychiatrę. Znaczy świadomie wystawiałem się na różnego rodzaju sytuacje, gdzie są większe ilości bodźców stresowych, co prowadziło do habituacji, a więc zmniejszania z czasem odpowiedzi organizmu na dany bodziec. I rzeczywiście działało to świetnie. Oczywiście też było stresujące samo w sobie, no bo człowiek jednak musi się zmusić do wystawienia na takie bodźce stresowe. Byłem świadomy, oczywiście od Bóg wie ilu lat, że kawa to jest po prostu dzikanie widelcem swojego układu nerwowego, sympatycznego, współczulnego, więc tego walki i ucieczki, stąd między innymi daje to wyższy poziom energii. Tak? Czyli to nie jest tylko oczywiście blokowanie receptorów adenozyny, ten mechanizm opisywałem na kanale, ale między innymi właśnie zwiększanie poziomu adrenaliny, noradrenaliny, dopaminy. Czyli innymi słowy naszych kochanych katecholamin, a więc hormonów stresu. Ja o tym wiedziałem, miałem wielokrotnie takie myśli, że kurde, no ja nie jestem osobą, która powinna dodatkowo stymulować swój sympatyczny układ nerwowy. No ale wiecie, no, szef bez butów chodzi, można sobie pomyśleć, a jednak ta kawka rano jest przyjemna. No i tutaj właśnie najciekawszą moją obserwacją, czy może, przepraszam, jedną z dwóch najciekawszych, jest to, że odstawienie kawy niesamowicie pozytywnie wpłynęło na ogólnie moją jakąś, nazwijmy to, stabilność emocjonalną, odczuwanie stresu. To znaczy, czuję się poniekąd, jakbym był otoczony jakąś bańką, jakby coś mnie trochę izolowało od innych stresorów. Bardzo ciężko jest mi obecnie wyprowadzić z równowagi, gdzie ogólnie ja jestem bardzo cierpliwą osobą, nie denerwuję się łatwo, ale teraz jest taka, nie wiem, wolność, niesamowita wolność po prostu emocjonalna odpowiedzi, że czuję, że nie ma dużo rzeczy, która jest mnie w stanie w jakikolwiek sposób ruszyć. Jeśli masz skłonności, tak jak ja na przykład, do jakichś stanów lękowych, depresji i tak dalej, na pewno, przynajmniej na bazie po prostu tego mojego doświadczenia, patrząc przez pryzmat moich obserwacji, mogę Ci powiedzieć, że prawdopodobnie taki eksperyment mógłby wyjść Ci na dobre i też może mógłby się odzyskać większy taki spokój umysłu i spokój ducha. Punkt trzeci to wpływ odstawienia kawy na posty. Wielokrotnie wspominałem na kanale właśnie, że piję kawę natto i też jeden z takich powodów jest poza tym porannym rytuałem, że łatwiej, przynajmniej tak mi się wydawało, jest wytrwać po prostu w postach w momencie, w którym pije się kawę. Teraz mogę zdecydowanie powiedzieć po tym okresie odstawienia kawy na już ponad miesiąc, że nie jest to prawda, że tylko i wyłącznie mi się wydawało. Żeby było jasne, nie będę negować, bo n równa się 1, tak? To jest nasz najważniejszy eksperyment, czyli innych doświadczeń. Jeśli ktoś na przykład odkładał na tygodnie i zauważył negatywny wpływ odstawienia kawy na zdolność wytrwania w postach, nie ma co się z tym kłócić. U mnie wcześniej posty były dla mnie niesamowicie łatwe, to było, nie wiem, 10 na 10, to teraz jest 9,5 może na 10. W sensie jest
niewielka różnica w mojej zdolności do siedzenia na postach, bym powiedział, praktycznie niezauważalna. Początkowo było ciut ciężej. Znowu, wydaje mi się, że to jest po prostu taki trochę okres jakby adaptacji organizmu, że nie ma tego dodatkowego bodźca, nie ma tego stymulantu tutaj. Natomiast bardzo szybko to przeszło. Obecnie, szczerze mówiąc, nie jest to znowu żadnym problemem. Natomiast oczywiście, jeśli chciałbyś znać inne rady, jak wytrwać dłużej w postach, polecam odcinek właśnie 10 różnego rodzaju sposobów, aby zacząć pościć. Osobiście ja uwielbiam ten sposób, żeby znaleźć sobie coś do roboty, ponieważ ja non-stop coś robię, non-stop coś czytam, uczę się, pracuję itd. itp. To szczerze mówiąc wystarczy chwila i po prostu jestem już czymś zajęty. Umysł jakby nie roztrząsa tego, że właśnie wypadałoby coś zjeść, czy fajnie jest coś zjeść. Punkt czwarty, i to jest ta druga chyba najciekawsza obserwacja, to jest wpływ kawy na kłopoty skórne. Więc generalnie to nie zawsze widać na kamerze, bo też jakby jeśli miałem zaostrzenia tych stanów, to postarałem się nie nagrywać odcinka. To jest o tyle śmieszne, bo nie miałem kłopotu z nagrywaniem 2 razy odcinka, kiedy miałem lima po treningu. Natomiast ja mam jakiś rys autoimmunologiczny i generalnie w momencie, w którym jest zaostrzenie tego stanu autoimmunologicznego, pojawia mi się egzema. Zauważyłem lata temu, że kawa jest głównym wyzwalaczem tej egzemy. A zauważyłem, bo czasami wtedy piłem jeszcze więcej kawy, akurat te lata temu, potem zszedłem na te 2 kubki, jeszcze muszę podkreślić, że tutaj skóra czasami była tak czerwona, że praktycznie już zaczynało mi to schodzić, nie wiem, do skóry właściwej, było tak niesamowicie czerwone, czasami lekko podchodziło krwią, zwłaszcza, że oczywiście jeśli pojawia się ta egzema, tak, ten stan zapalny skóry i ta skóra zaczyna się robić sucha, to ja po prostu miałem jeszcze ten zwyczaj, żeby w ramach takich moich nerwowych teczników ściągać to palcem. Innymi słowy, jeszcze bardziej pogarszałem ten stan. I zauważyłem chyba 7, może 8 lat temu po raz pierwszy, że kawa za to odpowiada. Bo akurat pojechałem po prostu do mojej cioci, do Warki. Wtedy na parę dni odstawiłem kawę i zauważyłem, że ten stan zaczął mi schodzić. Żeby było jasne, ta egzema nie reagowała na absolutnie nic. Żadne maści, smarowidła, nic absolutnie nie było w stanie sobie z tym poradzić. Po paru dniach odstawienia kawy okazało się, że zaczyna schodzić. I zaczyna schodzić bardzo szybko i zaczyna schodzić bardzo ładnie. I ten wygląd skóry oczywiście zaczął wracać bardzo szybko do normy. I oczywiście powiązałem to sobie z obserwacją mojego dobrego kolegi z liceum, który miał też różnego rodzaju podobne kłopoty skórne w liceum. I on już w liceum mi, pamiętam, powiedział, jakoś zapadło mi to w pamięć, że właśnie kawa jest takim wyzwalaczem po prostu takich mocnych rzutów egzemy u niego. Więc oczywiście te 7-8 lat temu mi się to przypomniało i stwierdziłem, kawa. I za każdym razem, jeśli miałem zaostrzenie tego stanu, to po prostu to były właśnie te momenty, kiedy odstawiałem kawę na parę dni, żeby ta skóra doszła do siebie. No to jest takie dziwne podejście, bo ewidentnie wiedziałem, jaki jest kłopot, co go wyzwala. Wiedziałem, że odstawienie kawy działa, ale mimo to, to uzależnienie od tego haju kofeinowego, nie bez powodu użyłem tego określenia, że kawa to jest alkohol dla ubogich, które zauważyłem, wielu z Was się spodobało. Widziałem, że kawa jest kłopotem, który wyzwala te problemy skórne, a jednocześnie nic z tym nie robiłem i wydaje mi się, że to jest po prostu oczywiście klasyczna natura uzależnienia, tak? A aby zaczyna się robić lepiej, to może sobie w takim razie, jeśli jest już lepiej, to można z powrotem wrócić po prostu do tego swojego nałogu. Ale no widzicie, wiele lat dało tak radę wytrzymać. Natomiast teraz oczywiście przy odłożeniu kawy jest znacząca poprawa po prostu tego stanu rzeczy. Tak naprawdę wystarczyło parę dni, żeby wszystko wróciło do normy, no i teraz oczywiście utrzymuje się na fajnym poziomie. I drugi kłopot, który był z tym powiązany, to łupież, taki lekki łupież, który właśnie występował, kiedy tej kofeiny było więcej. Czyli oczywiście było zaognienie kłopotów skórnych. I był to łupież, jeśli ktoś nie kojarzy, jestem trychologiem kosmetycznym, więc generalnie to jest jakaś moja specjalność i likwidacja takich kłopotów. Próbowałem z ciekawości, oczywiście znowu, te lata temu sobie uświadomiłem, co jest wyzwalaczem tego stanu. Próbowałem różnego rodzaju podejścia, jeśli chodzi o środki, substancje aktywne, aby to zlikwidować i reakcja, co ciekawe, była niesamowicie mała. Czyli innymi słowy, kłopot stricte pochodził
z jejt, do czego zaraz dojdziemy. I oczywiście też zauważyłem, że wystarczy odstawić kawę na parę dni i kłopot zaczyna samodzielnie znikać. I to mówię nie bez powodu. Nie bez powodu dzielę się tymi swoimi problemami, wyzwaniami, bo ponownie, jeśli masz u siebie kłopoty skórne, takie szczególnie bardzo, bardzo uporczywe, jeśli masz u siebie taki uporczywy łupież, jeden z pomysłów na to, jak się tego pozbyć, to jest właśnie między innymi odstawienie kawy, tak? Czy u niektórych osób nawet mogą tak jak najbardziej reagować na herbatę, trzeba podkreślić. Czemu wspomniałem o jejitach? Bo było takie ciekawe badanie z Paleo Medicina, takiej instytucji na Węgrzech, która zajmuje się w dużej mierze tak naprawdę dietą ketogeniczną i czymś z pograniczu diety karniwora, albo samą dietą karniwora. Oni publikowali fajne badanie, gdzie pokazywali, że według ich metodologii, którą przyjęli, no to postaram się osobno omówić w odcinku, kawa będzie wpływać na zwiększenie przepuszczalności jejt. Tak, jeśli mamy zwiększoną przepuszczalność jejt, między innymi różnego rodzaju polisacharydy, a więc endotoksyny będą swobodniej kursować po krwiobiegu, mogąc wywoływać różnego rodzaju kłopoty. I to jest oczywiście znowu absolutny klasyk, jeśli ma się kłopoty skórne, które nie reagują na żadne papki i tym podobne, czy to jest skóra głowy, czy to jest skóra twarzy, czy gdzie indziej na ciele, to jest 95% prawdopodobieństwa co najmniej, że mamy kłopoty z jejitami. Po prostu najczęściej są to kłopoty albo nieuświadomione, albo kłopoty niezdiagnozowane. Jeśli chodzi o jejita, to zauważyłem tylko lekką poprawę. Ogólnie można sobie zobaczyć, czy pasaż jejitowy działa na poprawnym poziomie, czy mikrobiom jest na poprawnym poziomie, po prostu analizując według bristolskiej skali Kału swój stolec, tak? Czyli patrzymy się po prostu na to fantastyczne dzieło, które się gdzieś tam wyrzeźbiło w toalecie, patrzymy na nie i tak, jeśli jest ogólnie stałe, nie łamie się, nie ma bobków, nie jest rzadkie i tak dalej, to jest ok. Nie najczęściej tak było, natomiast znowu wystarczyła jakaś większa dawka kawy i oczywiście ta konsystencja stolca u mnie robiła się rzadsza. Ewidentnie był jakiś tutaj negatywny wpływ. Teraz oczywiście w pełni to ustąpiło po odłożeniu kawy. Główny minus, może tak naprawdę jedyny minus, to jest niższy poziom energii rano. To znaczy zauważalnie, szczególnie właśnie te pierwsze, bym powiedział, 2-3 tygodnie, ten poziom energii rano był zdecydowanie niższy. Inna sprawa, że oczywiście moja linia bazowa, pytanie, jaką mogę mieć linię bazową po nastu latach picia kawy z samego rana. Tak, mamy piki kortyzolu, adrenaliny, noradrenaliny, dopaminy. Organizm jest do tego przyzwyczajony, więc niewykluczone, że nawet moja obserwacja tutaj jest zaburzona tą wypaczoną linią bazową. Niemniej, bez cienia wątpliwości, energii z samego rana, kiedy wstawałem, było mniej. Czy to się zmieniło? Tak, w sensie wydaje mi się, że organizm jakby zaczyna dochodzić do siebie, natomiast w pewnym momencie po prostu stwierdziłem, że nie chcę czekać, trzeba zacząć coś z tym robić i oczywiście można zrobić wiele rzeczy. Zwiększyć kontakt z porannym światłem, tak żeby zrobić sobie taką synchronizację rytmu okołodobowego. To będzie sprawiało, że kortyzol będzie wydzielany, będą skoki naturalne kortyzolu właśnie z samego rana, bo oczywiście jest to też coś, co nas budzi rano. Nad tym pracuję, natomiast jest poprawa, oczywiście aktywność fizyczna, choćby tak poruszanie się, trochę pompek, przysiadów, burpees z samego rana robi robotę, więc nie ma tragedii i coś, co znowu się u mnie sprawdziło, co kiedyś praktykowałem, to jest po prostu kładzenie się wcześniej spać. Tak, kiedy kładziemy się spać, szczególnie zdecydowanie przed północą, mamy większą ilość snu głębokiego, tych faz snu głębokiego i tym samym często, przynajmniej to było moje doświadczenie już wielokrotnie, mogę spać krócej i być bardziej wypoczęty niż kiedy idę spać zwyczajnie tak jak chodziłem spać, czyli północ pierwsza. To generalnie w większości wyprostowało ten kłopot, w większości, bo wciąż bym powiedział, mogło być więcej tej energii z rana, niemniej sam poziom energii przez cały dzień jest bardzo fajny, bardzo wysoki, tak jak tak naprawdę zawsze u mnie było. Natomiast, żeby było jasne, nie ma jakichś takich zjazdów dziwnych, te, które czasami po większej dawce kofeiny mogą się zdarzyć. Poziom po prostu zaczyna się trochę niżej rano, rośnie i potem tak naprawdę jest absolutnie stabilny aż do momentu pójścia spać, co też jest oczywiście bardzo przyjemne, i wydaje mi się oczywiście coś, co przyczynia się właśnie do tego spokoju umysłu i nazwijmy to odporności na stres, który opisywałem, że nie mam jakichś dziwnych skoków energii, on po prostu jest stabilny absolutnie cały dzień. Idąc dalej, mamy koncentrację.
Coś, na co praktycznie nigdy nie musiałem narzekać, ponieważ druga część tej mojej działalności to jest oczywiście nauczanie przyswajania szybkiego informacji, produktywność i wszystkie tym podobne połączone naczynia. Koncentrację zawsze tak naprawdę miałem dobrą, ale okazuje się, że to, co nawet wydawało mi się, że jest bardzo dobre, stało się lepsze. I znowu wydaje mi się, że najzwyczajniej w świecie działa to w ten sposób, że w momencie, w którym nie mam tych dodatkowych wyrzutów dopaminy, dużo łatwiej spowodować te wyrzuty dopaminy nowymi bodźcami. Ja to opisywałem wielokrotnie, między innymi w tym artykule na stronie Jak uczyć się wiele godzin bez przerwy, że w momencie, w którym mamy styczność z nowym bodźcem dowolnego kalibru, tak, czyli na przykład pójdziemy w nowe miejsce, spotkamy nową osobę, usłyszymy nową piosenkę, przeczytamy nową informację. Te wszystkie te nowe bodźce będą powodowały właśnie wyrzuty dopaminy. Czytanie badań, kontakt z jakimiś nowymi informacjami jest czymś, co poniekąd stało się substytutem tego wyrzutu dopaminy rano i sprawia mi to, a zawsze sprawiało olbrzymią przyjemność, jeszcze większą przyjemność czytanie tego, drążenie różnego rodzaju nowych wątków, zagadnień, więc tutaj też jest poprawa, chociaż absolutnie się jej nie spodziewałem. Takie są moje doświadczenia, obserwacje, jeśli chodzi o eksperyment n równa się 1, czyli n równa się ja, bo ja byłem próbką jedyną tego eksperymentu. I to właśnie to jest potęga takich eksperymentów, bo jeśli zobaczymy sobie, spojrzymy w literaturę, to mamy, że kawa ma mnóstwo antyoksydantów, tak, że potencjalnie mamy działanie przeciwzapalne. Więc ja nie potrzebuję żadnych badań, żeby wiedzieć, że kawa jak najbardziej ma u mnie działanie prozapalne, tak, choćby między innymi patrząc na różnego rodzaju zaostrzanie kłopotów skórnych, czyli ten rys autoimmunologiczny. Bo ja wiem, że wiele osób, które ma kłopoty autoimmunologiczne, narzeka na to, rozumiem, bo ciężko czasami patrzeć, wiele osób mi o tym pisało, że mamy osoby, które zupełnie nie dbają o swoje zdrowie, nie wiem, jedzą jakieś śmieciowe żarcie, chleją i tym podobne i mają, nie wiem, super skórę, tak, a ty się starasz i jednocześnie ta skóra wygląda gorzej. Ja uważam natomiast, że takie rysy autoimmunologiczne są bardzo przydatne, bo po prostu widać bardzo szybko na zewnątrz, że coś jest nie tak. Jeśli coś jest nie tak z naszym stylem życia, to nasze ciało bardzo szybko, nawet bez robienia jakichś badań laboratoryjnych, powie nam: ej, popatrz na to, coś tutaj jest nie tak. Kawa nie miała zdecydowanie na mnie dobrego wpływu. Teraz, biorąc pod uwagę to wszystko, czy ja zamierzam nie pić kawy? Jestem bardzo mocno pewien, że nie będę więcej pić kawy w domu, a przynajmniej napicie się przeze mnie kawy będzie wymagało jakiejś specjalnej sytuacji. Może nie wyśpię się i będę ruszał w jakąś podróż autem. Wtedy uważam, że ten minus wypicia kawy jest po prostu zdecydowanie mniejszy niż minusy bycia nieuważnym czy śpiącym podczas jazdy autem. Natomiast to, co sobie ułożyłem w głowie na ten moment, nie wiem, czy to się zmieni, to jest, jeśli będę pić kawę w przyszłości, to prawdopodobnie zarezerwuję to sobie na wizytę w kawiarni. To jest zawsze, wizyta w kawiarni jest dla mnie jakimś takim miłym doświadczeniem. Lubię raz na jakiś czas wyjść sobie z domu, siąść w kawiarni i tam po prostu najzwyczajniej w świecie popracować. I wydaje mi się, że tak to zostawię. To znaczy, kawy w domu już nie będzie, akurat u mnie żona nie pije kawy, więc jest to olbrzymi plus. Kawy nie będę musiał posiadać w domu, natomiast jeśli w przyszłości napiję się kawy, to po prostu będzie to w kontekście wizyty w kawiarni. Bo te doświadczenia, szczerze mówiąc, są tak pozytywne, że bardzo ciężko jest mi uzasadnić powrót do kawy. Widząc, jak wiele rzeczy zmieniło się na plus, nie jestem w stanie po prostu spojrzeć sam sobie w oczy i powiedzieć: ej, wiesz co, to może jednak wróćmy do tej kawy, bo ten high poranny jest po prostu wart wszystkich tych kłopotów. No nie jest tego wart. Tak, oczywiście już próbowałem racjonalizować, że a co jeśli byśmy wzięli tylko jeden kubek kawy. I oczywiście ja to robiłem, to jest, wiecie, jak z palaczami, że dzisiaj to nie cała paczka, tylko 4 papierosy dziennie. Tak, są 4 papierosy dziennie, jest jeden kubek, a potem, dobra, wyjątkowo dzisiaj 2 kubki, nie wiesz kiedy i znowu wraca się po prostu do tej poprzedniej linii bazowej. Dajcie mi koniecznie znać, jak zawsze w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia, szczególnie te osoby, które niedawno właśnie z powodu tego mojego filmiku o kawie rzuciły jej picie. Dajcie mi znać, jak to u was wygląda, jakie są wasze doświadczenia, czy pokrywają się z moimi, czy może macie właśnie inne, jakieś specyficzne dla siebie plusy, które udało wam się zauważyć. Jestem niezmiernie ciekawy i na pewno też osoby, które potencjalnie rozważały rzucenie picia kawy,
które chcą ważyć plusy i minusy, z chęcią takie rzeczy przeczytają. Ja jak zawsze będę chwilę obecny w sekcji komentarzy, żeby odpowiedzieć na jakieś pytania, jeśli się takowe pojawią. A póki co, jak zawsze, ogłoszenia. Polecam swoje flagowe kursy Experts Incubator, więc kuźnia ekspertów, gdzie pokazuję, jak w tym kursie samodzielnie nauczyć się dowolnej dziedziny od A do Z, jak zapamiętywać informacje, tworzyć ich głębokie zrozumienie, jak wdrażać suche informacje w praktyce, idealne dla uczniów, studentów, dla osób, które nienawidzą pracy i chcą ją zmienić, dla osób, które kochają swoją pracę, ale potrzebują zdobyć dodatkowe kompetencje, żeby dostać podwyżkę lub awans. I dla osób takich jak ja choćby, które chcą jak najwięcej zapamiętywać z tego, co czytają i słuchają. Kurs o 1 włos za daleko, gdzie pokazuję, jak zatrzymywać i odwracać androgenowe łysienie, zarówno u panów, jak i u pań, jak diagnozować u siebie i zatrzymać telogenowe wypadanie włosów, ten stan, kiedy włosy wypadają często garściami, i również właśnie, jak walczyć m.in. z uporczywymi chorobami skóry głowy, takimi jak choćby upierdliwy upierz. I kurs Vocabulary Labs, laboratorium językowe, gdzie pokazuję, jak nauczyć się dowolnego języka przy pomocy uniwersalnego systemu nauki, który stworzyłem, aby przestać non-stop wydawać pieniądze na korepetycje, szkoły językowe, aplikacje, fiszki, podręczniki i tym podobne. 3 piosenki rockowe w pierwszym komentarzu pod filmikiem, żeby miło spędzić czas również po wysłuchaniu odcinka, pod tym bonusowe ciekawostki dotyczące się odcinka, a pod tym wszystkim literatura naukowa. W opisie znajdziesz linki do wszystkich kursów, linki do patronatu, o którym zaraz powiem, produktów, które polecam, m.in. lamp firmy Mitowel i suplementów różnych firm, i link do mojego newslettera. Jeśli go klikniesz, wyskakuje okienko. Tam można wprowadzić swój adres e-mail i tam z kolei wysyłam różnego rodzaju artykuły na tematy powiązane właśnie z drugą częścią mojej działalności, a więc nauka języków obcych, poprawa pamięci, poprawa produktywności i tym podobne. I na końcu, jeśli podobają Ci się treści publikowane na tym kanale, chciałbyś wesprzeć powstawanie kolejnych odcinków, to polecam zostanie patronem kanału. Patronat kosztuje 40 zł miesięcznie. W ramach patronatu można ściągnąć sobie fiszki zawierające wszystkie informacje z tego filmiku i ponad 190 poprzednich. Dodatkowo dla patronów jest dostępne prywatne forum, gdzie można mi zadawać pytania i często mamy fantastyczne rozmowy z innymi patronami i użytkownikami. I dodatkowo sekcja badanie tygodnia, gdzie raz w tygodniu omawiam najciekawsze badanie danego tygodnia wraz z moim omówieniem. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia za parę dni w następnym.